c'est un nouveau DIY qui est vraiment génial pour vos bijoux. So let's get started. Vous aurez besoin d'un couvercle de ma little box, de la glue gun, des clous, un marteau et un objet décoratif. Pour ma part, j'ai pris des pompons, mais vous pouvez prendre par exemple des fleurs. Pour les clous, la taille ne doit être ni trop grande ni trop petite. Taille moyenne, quoi. Alors, vous allez marquer tout simplement à l'aide d'une règle les points en fait où vous allez placer vos clous. Libre à vous, si vous voulez plus de clous parce que vous avez plus de bijoux, ou si vous voulez pas beaucoup de clous parce que vous avez pas beaucoup de bijoux, c'est vraiment vous qui voyez. Une fois que vous avez passé vos points, vous faites tout simplement vous percez à l'aide d'un marteau. Une fois, vous retournez maintenant le couvercle et vous placez en fait le clou. Il faut qu'on voit le pointu en fait. Et vous répétez la même opération. Pour que le clou tienne bien avec vos colliers, simplement vous mettez de la colle en fait pour que le clou tienne bien, pour qu'il ne penche pas et pour que ça ne fasse pas tomber vos colliers. Place maintenant aux pompons. Tout ce qu'il vous reste à faire en fait, c'est de coller vos pompons sur le clou. Et pour que ça tienne mieux, retournez le couvercle. Vous allez maintenant marquer en fait l'emplacement où vous allez mettre votre boîte porte-bijoux. Vous marquez tout simplement les points où vous allez placer le clou dans le mur. Pratique, non? Maintenant, tout ce qu'il vous reste à faire, c'est mettre vos bijoux. Et c'est parfait, comme ça vous pouvez les voir, vous n'avez pas besoin de les démêler à chaque fois. C'est vraiment un super DIY, très simple à faire. Je vous conseille vraiment, vraiment, vraiment de le faire pour avoir un peu d'organisation dans vos bijoux, vos colliers. Vous pouvez même mettre vos bracelets, quoi. Et donc, voilà! Voilà les filles, c'est tout. J'espère que ce DIY vous plaira. N'hésitez pas à thumbs up cette vidéo si vous l'avez aimée. Et nous, on se dit à la prochaine fois. Bye bye!